Sou Aníbal Fernandes, nací an São Martinho i ye cun muito agrado que, an nome de la família Schmidberger Fernandes, anunciamos la criaçon deste prémio pa ls dous melhores studantes de l Agrupamento de Scuolas de Miranda que hában studado nas classes de ansino de l mirandés. Sou a Vera Schmidberger, nací an Munique, na Baviera, i tal cumo bós, ye cun muita proua que, ademais de l alman, tamien falo l bábaro. Cun este prémio que hoije anunciamos, queremos, an purmeiro i antes de todo, prestar homenagen al pobo mirandés que durante sieclos soubo resguardar este importante património linguístico que ye la nuossa língua. Queremos tamien agradecer i dar ls parabienes als studantes de l Agrupamento de Scuolas de Miranda que cun tanta proua quéren manter bibo la heirança deixada pelos buossos abós i pais. Por fin, mas nó menos amportante, queremos dar ls sinceros parabienes a la LCM i als professores de l mirandés pelo formidábel trabalho que tienen feito an prol da preservaçon da nuossa língua. I desejamos muito que este prémio bos abra nobas i largas miradas, que fortaleça a buossa formaçon. I que meta inda mais codicia para promoverdes i spargirdes l mirandés, que ye l principal bien diferenciador de la tierra de Miranda. Bien hábades i que todo corra bien.